tiang sebak-sebak bungut. Kanggo luung tegak ia beduur to. Kanggoang sing milu bedén ngajak nak mabalik. Cucuk. Ini kemajuan gumi nih. Yé. Tadi berkedek itu. Ini ngurin suud. Dah bisa ibarat to. Brengsek sekanggong ini. Cuak. Pang kéto, cih. Muji kena gumi suba madan maju. Belum tiban rasa uyak Covid, uyak corona, jani. Hah? Mikir kuah kopi nih. Kejengah, kejengit. Bagian konsumsi, élingang niki sekanggong, kuah kopi ampun niki. Tidak ada lunas niki, makan malih kopi. Pang kéto, cih. Cuk, cuk. Pemanggu belum. Udah kompak kuang to. Tadi menene seragam kan. Timpal kenyat kanti kolong bong né. Né jeg ada entek kejengat, kejengit. Siap. Nah, amah macam ini. Ada. Gus, kéngkén iki sekanggong duwé, Gus. Mula brengsek, mula, Gus. Lin ras liang kena kéné ngaranang liang né, cin. Disubané aduh lantas madan dini dijilat. Ida Brahmana Holaka, Ida Mpu Bakula, kaputera olih Ida Pranda Nabi, Ida Mpu Pranda. Aduh, né ditu dia. Hah? Maksudné kéngkén né. Ya. Lén liak suba teka to. Wéh. Kodok minta nang main sing kéngkén. Pranda Nabi suba mapica putus. Ngiring okan Idané. Nyak lantas matunggil pangiwa kalawan pengen. Ida Pranda Nabi nglarang. Penengen Darma Satu nglarang. Inalih nglantas dini. Adi. Maduan Ida Diah Walunata. Suba kelokah nglarang nisti ngeluh anrancana. Béh, dini suba to. Rasa jeh-jeh. Was-was kena. Rih cening ada di gumi ané suba kasusuping Sang Hyang Kala Buta. Bilang nyaluk salikala, ulun kala bangun-bangun cicing ngaung-ngaung petik. Yén kaukin jeg magending. Timpal magending jero. Sebilang ngelén, ngelén bihin magending. Timpal magending ya ngelén. Niki kena ciri. Nomor sampai rasa kabeh sih. Ya. Sing ci ningeh muni. Sing, ya. Yén mbok tawang nyama mbok kaukin sing san ci nglakupin. Lah, kéngkén beli ngelonin, ya. Yén suba ci nglakupin karangon ci kena. Anggon madingeh, ha. Oh, yén mbok anggon ci madingeh sing dingeh ci uli nyaman ci. Makéngkén beli magelora. Lut. Kuda nak madan Ketut dini. Ya. Maksud lu? Maksud gua kan adan gua nak di orang. Bibit sambil gua ajak-ajak, oh. Ya, adan jang Ketut Kartala, Tut. Kartala adin beli anaké buka cai. Wah, itu beli makaukin. Memara cang méméh, nah, kecang pesu. Tut. Kartala rai beli anaké buka cai. Aduh, kéngkén, cang beli punto bagus genjing. Oi. Nyempah, sing wong bol, cang. Oh, pang kéto nak makaukin. Di bumi cara jani, ya. Nah, namanya nyén nih, Gus Haji, gitu. Mana teko dagang pinang, memles Gus Haji sih. Cicing lama tuh, angon ci metrek kan. Men iya ngorang cai sih. Iya. Saya tidak berkenal gitu ya. Do asing-asing nah ngraut buku ci, patut ci matakon, patut ci matletek. Gumi Kaliuga, sangkal ciptaning ke gumi Kaliuga Kali Sengara. Wih. Sing-sing. Bendan jada peken siap. Maksud ci kéto? Bendan jada peken siap kayang to gumi Kaliuga. Peken apa siap cara ci? Iya, jani beliau peken siap. Peken siap itu? Swalayan, minimarket, nyajak metawah itu. Mau ke peken tradisional, meli uyah, bang uyah, ngadep uyah, jadi 1.000 rupiah. Uyah bungkus lu metawah. Bisa, iraga bakal metawah kan. Nah. Hah. Oh, jadi mau swalayan, mak barang apa ke kasir, cek, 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 cek. Ada beli metawahan. Coba gumuk to madan peken siap. Ini jelema sing nawang kemajuan gumi. Gumi ba maju, otaké mundur. Ngudiang ci ngrasa ngurtek mundur. Sosiokulturé nyama braya ilang. Kan? Di metetawahan to kesangkal ada tukon, Hah? Dodolan ada tukon. Dini ada tawar menawar. Tawar menawar ilang. Berasa, kawan dagang. Rasa majalan. Hah? Mau di swalayan aja merasa-rasa di tulisé di label. Nawah beli sing dadi ban kuda ngopis kuda label muda bayar. Warga ajak-ajak mau tertawa kan, eh? Sangkal cari bukan tradisional, beli uyah di 1.000. Oh. Nah, uyah di 1.000. Di 1.000, bungkus. Isi metawah saya di mau pikat ya. Oh. Bo bang, mau ke sekat beli sukat rupiah ke dagang. Mana? Gede mulai misi nyokot uyah gitu. Kompak sih. Oh, artinya ngidih lebih benci. Nah, ada sih, Bapak. Tuh rasa raga mau beraya. Mulian ada rasa iraga mau beraya. Jalan. Itu ciri ada rasa. Oh. Mau di swalayannya aja merasa-rasa. Enak ada apa? Aduh, kalau PKK jumah tuh. Oke. PKK beli jumah gitu, Bu. Apa pikir PKK ya? Meli kebaya ji 1 juta malah kain bikin tuh. Kain, ya. Tahu. Ongkos nyait. Kelangon ngerjang. Kone di odalan di pura dalem. Dalem. Mara kai kan 1 juta. Ongkos nyait bin to bin satak. Harus siu satak to. Kebaya bodi siu satak. Hah? Kamu pang adung masih ngajak kebaya. Paling sing kaman di satu setengah. 500 paling mudah. Cek to. Siu satak 500. Satu tujuh. Satu tujuh. Wih. Mara-mara ka baju ngajak kamen. Konen senteng. Senteng biin to. Paman geringsing. Paman geringsing. Banyak adung to. Paling siap, paling mudah 3 juta. Oh. Konen bin genit. Mas, mahak dasa meter. Pang gagah. Konen bin pepayas né beduur sesangunan ada. Ah, mengigal rejang. Oh, misi berus bin to. Wih, misi cucuk. Misi cucuk, misi supang. Misi supang, misi Itu bayar si Tarunaga Bando ke Pura Dalem. Beli canang semang. Hah? Ajin 15 tali metawah pang manjo di dasa tali not ci. Canang beli? Beli canang, kapan metawah itu? Brokat sing metawahan. Oh, brokat sing metawah. Tinggal rejawab deh. Oh, sing rasa masih kuang. Wah. Makanya jani, hah? Saya cang orang. Lebih lasi kurang ada raos. Benar. Nak maagama. Apa to, Bang? Magawa ekonomi ni demen apa? Efisien. Efisien. Praktis. Praktis. Nyaman. Oh. Menjanjikan. Benar. Ada bendek promo. Kali promo. Mau promo kebaya, promo kamen. Tiga rejang. Gending, Bang. Oh. Abang beli. Oke. PKK molah-molah, PKK molah-molah. Molah-molah. Gedé-gedé nyerénéng. Asam urat. Molah-molah, gedé-gedé nyerénéng misi asam urat. Pecah usul cuma. Oh, kengken usul. Wih, marak nak ngaé rejang. Oh. Tadong cang protés. Benar. Tut, tadong sing tadi milu ngigal rejang to. Man, man, man. Nah, diané rejang to. Oh. Rejang Sari ya to. Rejang Sari. Rejang Déwa. Rejang Déwa. Rejang Renteng. Oh. Tadong cang orin cang rejang. Kayak lansia orin cang ngaé rejang. 85 umurné. Benar. Dua puluh apa dua delapan lima, diané rejang. Oh, kayak ci rejang lantas. Kayak cang. Rejang apa to? Rejang rengket. Ulian ci dadi iban majalan rejang rengket tadi. Rejang rengket. Aduh, dilaturang. Walang keket. Tumben, tumben cuman bebas tinggal mekepek sudah. Kadén cang di lapang dolek, man. Hah? Di lapang dolek. Lapang dolek, gitu kan? Dolek. Aja beli kapah, mesti puk cang, cang kapah, puk beli. Mangkal puk beli gedéan gini. Mau minyak, ini nama minyak tawang beli. Men. Tuh, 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 pit. Tuh, kopit. Oh. Tuh, pit ya, tuh, ikron. Aduh. Cang kéné luas tawang. Oh. Takoné cang di bandara. Men apa takoné? Tut, ba mavaksin. Ah. Ampun, Pak, tut. Oh, Bang Kuda, tut. Bang Kuda mavaksin. Bang Kuda suba mavaksin, sing itu bener. Panglima, kata. Ijo alian ci vaksin, pindah dulu. Dua kali kan, Bo? Oh, dua kali, Bo. Ikron misi. Ikron misi. Bin dadua vaksin rabies. Oh, kayang mau vaksin rabies, Ci? Ah, vaksin takon. Tadi ci sing mau penang. Hah? Tadi ci sing mau penang. Bujang di bandara penang cang kadadua. Iya, bidane cicing mau vaksin ngangon ya suba penang mau pinget ya. Nah. Ngene mau bebas rabies. Penang cang di Peduli Lindungi. Hah? Bujang di Sape ya. Ya, apa? Di Sape. Dun. Oh, di HP. Bocil. Aduh, jelema wis. Aduh. Beli menyatuang ibu-ibu nanu becik-becik negak mah tungu. Bener. Ijo nek nawang tungu jadi. Hah? Tungu wis sing ada. Udah sing ada tungu langsung ci. Bak nih. Ada si tungu jadi. Jadi tinggal itu. Linggan karya wis sibuk ibu-ibu. Bener. Tidak, wih, sang pendarwa wacana. Ane istri-istri, mulai jebos mangda wajra sana matimpuh janger. Matimpuh. Bener. Né lanang-lanang swastika sana masila. Oh, masila, panganutin swadarmane raga. Purusa kalawaning pradana, luh kalawaning wanita. Né jani tawang beli. Oh. Santai asana. Waktu bersantai ini cicing. Itu ada be, gua ngalih kayu angon cagak, angon nyetip cicing ngongkong. Artine? Biang ayu melah negak, kong sing kadi nyelep kongkong. Oh. Aduh, dia ketaracet tuh, gitu. Sepan mata. Jangan salahkan mata memandang, Cut. Hah. Salahkanlah ya objek yang selalu merangsang. Oh, aja sing masang ukup. Tuh, ini ya. Ibu-ibu yang makejang. Oh, entut nih kukuh. Mula sakanikang rat diundang kita manut, manut. Nah. Desa Prihata, Rumaksa, ya. Rumaksa, ya. Perkembangan zaman ini harus mampu kita ikuti. Cang sing berisiko, sing né melinggih betel. Oh. Né melinggih beduur, cang berpikir. Nyah, beli itu. Hah? Tuh. Oh, tuh gayung-gayung. Oh. Ben, nak kengken nika gayung-gayung, bu, ungkap tut. Kipas angin sing bangke panitia begitu. Dadi benar ungkap kang wang kini. Nyanan takut cane melinggih duur keramik tuh justru takut. Kelo nonton bisa menek-menek nyam nek. Tahu nyam menek. Nyam dingin. Nyam umuk dadi nek. Wah, Hah? Tuh, nek mau baju gadang tuh, tuh. Kadian cak, ih, tumben cak, dijegian je pilar gitu kudu. Dua ngalih tongos di lelek tuh. Artinya dua ngalih tongos di lelek, dua tuh. Tadi dua nih nyelelek, dua. Awakne suba gede, alih pilar banyak gede, banyak ilen ulih kauh. Kan sini kena. Kauh. Kok bilang gedean sini? Oh, betul, betul. Terima kasih, Bu, Bu Ge. Bu Ge. Hah? Duduk di apa? Kecil. Oh, ini kan mana ketarang, Bi? Hai, kita. Plek tuh tangan. Mana? Dua bobongkap, Bo. Bongkap. Oh, begini. Mata ancana ledak gitu. Ci matan, ci belum mau rusak matan. Kadian jani daripada bendan suba melinggih ben ledak, deno ramli dulang. Ai, agam, ci. Dan lagi melinggih, lagi tuh. Ya, melinggih di jam lagi, melinggih di rong telu, ci kalau lagi. Jangan sing nyak di mangku dak, mangku kaya aja sing nyak. Lo aja kayak ke melinggih, mangku kaya apa ci sing nyak. Oh. Sok kemudian ci melinggih, persiapkan diri matang-matang melu tuh. Orang cang ngomong. Tuh, tuh, gesoneng. Cang ngomong mangku kaya. Uju-uju ci nage dadi mangku, dadi sulinggih. Orang cang ngomong mangku kaya, cang sing nyak. Hah? Hah, engke kedan beli. Mangku kayang. Kayang desa. Sing. Kayang dalem. Bu, sing. Kayang puseh. Orang sing. Kayang dija. Kayang di mangku, eh. Ah. Kayang dadi mangku. Ah, jadi kayak gitu. Dewa, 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 di bulu dia jak mepeti dia. Oh. Apa ja kal jemak ci kaya? Persiapkan, pikirkan malu matang-matang. Benar. Pang sing disuba ci melinggih dadi ucapara tuh. Harus ada tiga ing tawang beli apa ci? Sastra kelangon ci macem-macem, sastra kelangon ci ngawak-awak pang sing gitu. Sangkal bu jadi zaman Covid dah sastra berubah mah ya. Bener. Ini konyang berubah coba beli. Ada nak kelayawan sekar. Oh. Kajang ne utama pidan apa? Kajang Kawit. Kajang Kawit. Wow. Suud itu bin bertambah. Ah, bener. Kajang Banjar. Sastra niki tepuk situ. Bin tuun Kajang Kawit sing Banjar ngajang nyén apa kesema wé. Kajang Banjar, bro. Masa Covid bin bertambah kajang. Mawinan dini suba pelajin iba, Dut. Hah. Yén ci idup mati sedeng pelajin. Pang sing bin mani ci di subané mati, kualah bangkén ci. Oh, angkal mara lekedup kan. Jadi Covid bin bertambah kajang sing. Kajang apa, bin? Kajang ambulan. Kajang ambulan. Nah, aluh-aluh dah ribet-ribet. Oh, bener. Nyatuang agama kajang apa kéné kisih dah. Kisih dah. Makanya nak SK kajang né, betén kajang né, kisih dan jahné né betén né, kéto artin kajang. Oh, sastra né ada di kajang itu, itu artinya gitu. Itu artinya. Itu ciman melajah tuh. Mana artin kajang apa? Ya. Kajang apa kisih apa bener? Né ngajum kajangnya. Nyén ngajum kajangnya. Pasti sentana. Bener. Mara pungkat nyén ngisir paling malu sentana, ngisir tangkal ajum apresiasi, berilah apresiasi né nyak ngisir deng né betén né. Tiang nyatuang agama malu aluh-aluh. Sastra kéné, sastra kéto, uyang-uyang nah, bocah lah lah dia lagi ento ké pidan sing bakat-bakat dia aja pada bercincang. Aduh, odong-odong anak ci, nas ci lah tuh kan itu. Pindah ci magaé tuh pindah. Ijo. Dinas kebersihan. Kondén atau bersih tuh. Hah? Kepala kelasnya dan iya, tanggal udah ribet, nah itu cang nguruk di pesraman. Pesraman. Nu itu jadi pengiring mai ko. Kami ngiring langsung. Saudara. Kingkin lantas tut. Jang sastra tuh itu. Wak mayo-mayo né mai. Oh, né musim kepineh ben beli. Ida Pranda nabé. Oh. Kanti ngucus okoé Ida Mpu Bakula. Nyero teng raga lantas. Nglukar gelung. Nglukar gelung kanti cuk. Yén beli cang di para saudara jadi Ida tunas ya kan. Oh, saya raga kuping liwat tanduk. Oh, bener cuk. Awak dadi parekan. Nah. Kéngkén suwa darmané dadi parekan. Nah. Nah, setata parek nggih gitu. Lah kan cuma jawah kal sampun hias. Mijil sira Sri Narapati. Ratu, Ratu sesuunan titiang Brahmana Walaka, Ratu. Lenggah, lenggah medasantukan. Ida Sang Hyang Baskara Dipati sampun nunggah ring acala. Aduh. Ah, ngarangsuk punang raja busana. Agia pamijil sira kubah. Nak mula paraga yanu tambut. Wéh ning raja wibawa mas manik penuh makin dayutan ring bangunan. Yén suba Ida ngrangsuk busana kaprabonan. Kir, Dut. Kadi wau sida. Kir mula ani kraosang sujana. Sujana. Sungaraning luwih jana. Manusa. Nah. Kéngkén iraga mapadabdab di gumi pangkraos manusa maguna. Nah, karasa maguna. Iraga kapilih sayuwakti sané cén, sané cén puniki. sujana jatma maguna. Oh. Ia rinargamayang gelah. Sasate lantas. Ia I Tayu Cendana. Oh. Ké mula kaluihan ia I Tayu Cendana. Inggih, sapunapi, sapunapi. Nah, yén alit sesamian Paman, yén ada sesanti ngraosang amrih sukané kang wong lén, yadiapi raganta maka sedana. Yén alih kang lantas cara ia I Cendana tu. Sing mapilih kasih. Penting punyan Cendana ni kadi rasa ia I Lelipi. Megawe di gua, di gua, ia sayup masih banyak. Oh, rasa man ia tongos masayup ring kayu cendana. Ini sayup timbang. Yén lantas di Cendana ni ada gitu. Yé, di pang ya I Cendana. Mana? Ada ya I Kedis. Oh, I Kedis. Ada ya I Bojog. Kadi rasa empat-empat ada né muda-muda kelamah ke ya I Bangan. Zaman hang I Cendana. Oh, gitu. Nah, kecarakan ingsun mangda. Ya, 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 Ratu. Apa katon denta ulun kaya? Cedané Paman. Hah? Milih Paman ngalih saih di sesubané gelah ke medal. Oh, yén ngalih kan di sekala di warna rasa bagus alam sasate Sang Hyang Semara. Hyang Saraswati ring kawiyatnyan. Yén ring kaparadnyanan Palungguh Ratu, sasat Ida Sang Hyang Aji Saraswati. Ayo, mamuji-muji. Ada Paman ngajum ngelak Paman. Yén wénten manah titiang jagi ngajum pangunalamen ipun di payah, aturang titiang niki. Punyan ya I Cendana. Kadi rasa yén ada lantas para baka makayunan makeneh jabané.